O Arnam, arta kedo arloso tame, sarpimar apenan kave tame nangpalongpi vek tha ho de ho Arnam. Oi ko, neke an chuche, chips lapen biscuit le nangnam pidam moi da. Nang lahai ke chure nani tiko. Nang an le chutu. Nang bang chungkreng arelu. Nang jakong re ji. Het nangji putang ne le. Mo kong-er kelong hu nang jakong ave na puchot tiko. Namdam le namdam moi da. Ba, hukum iso ta ko. To, to, nang nampi ampo ho de. Dak dokan dam ko yo. Di piso chip chui pu. Ne chip nampi da. Korang dung engthun nok lo ko aphrang pen. Ahukum iso sok ta kali. Nang kopai kimi lo ko nang ke. Korjang angduk chohang apo koset pudi nang ta. Nang ta korjang angduk nangji pute Arnam along chongduk ne nama deko. Neke nang ne ko. Sarpimar le long acho muke koset ya polo neke. Ho laso jutang a asarpimar ma ko. Ne sonang charli un tha ko. Nang ta hajira kedo nang nang su. Nang ketoi tap nang ketoi pu ke nang ta. Kopat ko nang ta. Ining hang ateng pen longtang lok le ko. Ajat ta klem hailo. Nang ta ho damsra rak ho la korang angduk chohang mo thengpi arong lo. Ho ko ho, chip ho. La chure nang ne de ko an ta chutu ho. La lok ke nang mo nang jakong ave de ji kong-er long hu ke ne si sung ni mati ko. An ta chutu. De. Opai, nang ta inut arleng kesar kesur tame nang ta chiridunsi kemelo. Athema nang ta chinilo, nangpo ta. Lasi nangphan han an nangkiri pithek abang dolote choklo ti pa. Is, penan lo to ta kesung ingke lapu thangthak li popo. Penan ta do ingtungte neke. Mo ne thilot ke mapai. Ante neke he, nang penan hai, nangkiripi a-an ahan si neke kecho kangkang tunglo ti pai. Bor-i langlang popo nang kar-i ason. Po Bamon, la itum hem nangkedodun a-oso chiklo jon ne dolo ketheklongle, konatsi kedamjui mati ko? Ne ra chine kapu. Ne ke ko, nangsi nane patu damjoi bon pu he ko. Ne ta son ne klemkle ko, hai hi ko ne ta lason ke ho. Bamon, mo ke apo vanglo tangte, kosonlo itum kethan unji. Nang ridun tha ko. Non malom a-osomar ke arta kave ta bang along chokatdunjui tahai mene. Itum bodnam detji ko, itum hem kedo a-oso binak mati. Da, ridun tha ko da. Neke bodnam chechak ingtungte ko. Phiphu, nang bang do ho? Do, asupo, nangphu ta do ke, ne ta do, ingni no da. Ini akam apu nang ke bang. Nangsupi, hem avedet tiphi, lasi daksi vangbom pu khobor nang-en rai tiphi, lasi. Ajat ta kali laso alam anchot. Ladak ke vangve. Itum ke hala daksi nangkebidunsi. Itum ke thek-o re-o pu pulo pusi itum kamathalo he. Chiklo ejon-e dolo phi hem kevangve he. Sarpi, laso oso ke konane kadunjilo bon. Ridun mati lo bon. Ridun mati lo sabura nang mati. Oh. Oh, nangli ta nang kangdun ti pamemedet bo. Kai arni ke lason cheplangpledet mati ko. Non ke la jirpi atum pen kachelangdun. Amat koson aniyom tong kevangvedet ne, ne ta ma khangpring ethekthedetlo ko ho. Hula helo ko, nangli sopi jo ho. Nanglitum dak donon dei. Bamon dak donon dei. Nanglitum damlo tangte. Nangtherak duk, nangphere dukji apot he. Ne adung an dampo dei. Dak dunlo dei. Nangpiso lo ma ko lake yo? Kalanglo. Pi apot dolo? Pini puji ason do ma? Ba ko, nang arta pen nanglang pulo tangte, nang ke ukurjang kangduk si enthu longlok bo ko. Longloklo. Athe neli arnam aphan chongduk-o amatsi ukurjang kangduk ta long-ik loklo yo. Pu kalilo ko jirpo. Lapu aphan apo kachingtung. Lasi nangli ta nangdun rai si keme-i bo. Dah. Ne kedodun ahem ani onglo lake, nangchinine nangchekrong chotlo. Theng neli ko. Ne ong ra do te. Dun nang. Dah. Theng nang neli. Kopusi nangli ta neli sopi aphan nang-inghu ponde hailo? Dak sita hem le chethan nang-ik nang ong. Neli kechokche lele do-an sita mo hem le chethan nang-ik nang. Neli ke nangli hem nangdunde. Neli hem si nangdun nai. Dak huri-u ke nangnelo jo. Bang atum an ta nanglang prong. Lasi hem damjuisi chethan chimum si keme-i bo don atum. Ma bo lapu. Dah. Dah, dah, dah. Dah. Pusi neli sopi aphan kepathek kepareji pule nangli. Pu alangli hem kebidun le nangli chonghu pon-ikdet hailo. Horbong horthe kove banta pen manpeng pen bangrap pinpo pusi nelitum kachingvai la tini pen ong. Pu nangli sopi pen ke. Lasi vang-ik longle reklo, vang-ikdetlo nelitum ke, mo manpeng mesi vang pinji pu janlo yo. Ahoklo pai pen po, itum lapusonsi chingvailo. Nangli ke hem dam-ik longlelo, nelitum ta kesar kekri aporlo. Apot nangli ke daksi do-ik nangpo. Nahok kedam-ik longlelo. Ti Sabura. Kalanglo ti sarpi. Pu kalilo ko phu. Nang he phu. Mo pen pu alangli nangkethan he. Soteng nangli. Nang he ko, nangli pusi pudetlo phu yo, nang he. Ladak piso men dun kong ko. Alangli nangkethan aling le kroidunnon. Piso kemen pu ya he ko. Lapu ke ne Philippi lo mati, ne hem si do mati phu. Chok ong pen ni. Nanglitum pi ma nangkepingkhat aling nangkroidun-ikpo. Lapen nanglitum akengri ta neli nangdodun-ikpo. Lasi nanglitum nangpingkhat aling nelitum kroi-ikpo. Nanglitum akengri nangdodunkokpo. Pu, nangli sopi ta ok apran meme dak koda nang e. Ok apran meme apot sang nang mo da. Hem sang am joi no da. Ongtum pi ma nangpingkhat ne klem pidunpo. Dei. Ante nelitum ta dam-ikpo. Ko phu. Sang han churi nai ke po bang mo netum ta ho. Dei. Oh, anta ko phu ko dei. Nangtum banghini chekak ri ko. Chekak date. Dei ko. Damthulang dei. O Arnam, arta kedo arloso tame, sarpimar apenan kave tame nangpalongpivek tha ho dei ho Arnam. Nang kopima kipu ne arjulong laplo, to dak vang yo. Arnam si nangkevan raplo ne kopai, lasi nangpen chepachorpo. Jongsi nang ne pen chepachor ingtung pulote, ne hem ke ne po pen ne chot. Lasi nang si sang han nangchonri nangpo. Jongsi nang nangning chepaningding un pulote ne hem si nangdun nangpo. Chok, nangklem pipo nangdam pipo. Asang ahan ta ne ripo. Dan te hem le dam sene. Chok, ne Arnam aphan dodon tekang nang, choro tekang nang. Ante hem ta ne poi nuven te dam sene. Chorolo Arnam, ne kemang ason nangpaplengpi thek apot. Chupen alam chak kurim vek pi vek lang, liseng kachi.